Askïpan taqinitaki, kunjamaskaptasa jichhürutakix fútbol tuqit akham yatiyäwinakaw utji. Jutir temporadax Diego Corpus jupax Dierson Guertawan anatani, jupax Atlético Palma Flortamat puri, 19 maraniwa, pasir temporadax 26 anatawinkawayiwa. Always Ready tamax Europan mä amistoso anatxaniwa, ukax Fiorentina tamampiniwa. Aka amistosox paqallq urunak saraxkipan jalluqallta phaxsit 1 jayp'uruw apasini. Jutir temporadax Didi Torricomp, Yair Torricompix Aurora taman anatapxani. Niyas Didi Torrico jupax machaq anatirjama, ukat Yair Torrico jupax wiltat contrat riqintirjamaraki. Widen Saucedomp, Martín Chiatimpix jutir temporadax Nacional Potosí tamanw anatapxani. Widen Saucedo jupax kupi thiyawjamaw anati, 25 maraniwa, pasir temporadax 34 anatawinkawayiwa. Martín Chiati jupax qhipawjan anati, 29 maraniwa, pasir temporadax 39 anatawinkawayiwa. Independiente Petrolero tamax Juan Pablo Gras jupampiw jutir temporadatak machaq anatir irpiripañpatak aruskipaski. Cristiano Ronaldo jupax janiw Manchester United taman anatirpäxiti. Jupax Manchester United taman mä amtar purisaw ukham mistxi. Ukhamipanx Manchester United tamax janiw 12 millón euronak Cristiano Ronaldo jupar payllkaniti. Masürux Copa del Mundo Qatar 2022 yant'äwinx pusi anatawinakaw utjawayi. Niya C tamanx Argentina tamax 2 gol 1-ruw Arabia Saudita tamamp atipjayasiwayi. Argentina tamatakix Lionel Messi jupaw penalat sapa gol uchantawayi. Arabia Saudita tamatakix Saleh Al-Shehri ukat Salem Al-Dawsari jupanakaw golanak uchantawayapxi. Ukat aka pachpa tamanx México tamamp Polonia tamampix ch'usa ch'usaruw purupt'awayapxi. Ukhamäsinx aka tamanx Arabia Saudita tamax 3 puntuniwa, México tamamp Polonia tamampix 1 puntunipxiwa, ukat Argentina tamax jan puntuniwa. D tamanx Dinamarca tamamp Túnez tamampix ch'usa ch'usaruw purapt'awayapxi. Ukat Francia tamax 4 gol 1-ruw Australia tamar atipawayi. Francia tamatakix Olivier Giroud jupax 2 gol uchantawayi. Adrien Rabiot ukat Kylian Mbappé jupanakax 1 gol sapa mayni uchantawayapxi. Ukhamäsinx aka tamanx Francia tamax 3 puntuniwa. Túnez tamamp Dinamarca tamampix 1 puntunipxiwa. Ukat Australia tamax jan puntuniwa. Jichhürutakix aka yant'äwin pusi anatawinakaw utji. F tamanx Marruecos tamax Croacia tamampiw 6 alwar Al-Bayt anatañ uyun anataskani. Ukat aka pachpa tamanx Bélgica tamax Canadá tamampiw Ahmad bin Ali anatañ uyun 3 jayp'ur anataskani. E taman 9 alwarux Alemania tamax Japón tamampiw Khalifa Internacional anatañ uyun anataskani. Ukat aka pachpa tamanx España tamax Costa Rica tamampiw Al Thumama anatañ uyun chika urur anataskani. Ukakiw jilat kullakanaka, yaqhürkama, mä jach'a aruntäwi taqinitaki.